Хейли Кеннер, Хрметле Томаш Шишларам, Хрметле Татасан Вададан Шларам, Сизгем Нашундай Хойнар, Селенен Живересам Киле, Токио Нан Юрегеннен. Начинай с Мелем Бу Нинен. Так и Шита Ураман. Так и Шита Ураман Нан. Сизгем Хойнар, Селенен Живересам Киле, Юта Сан Блен. Бранчес Рау Мила Име, Несегемин Таташа Сешем. И Кенчес Рау, Несегемин Япония Таташа Сешем. Жауам Бардуслар. Небу Жибер Малай, инде икеминде ундертеч илда, дүния күлем татар тілі бойынша олимпиадасын жинген егет. Білесіз ме шуны? Шулай ме, Юта? Айда, бірінші сөз өзің турында? Өзің турында, исемісіз Қазандағы достарым. Менің исемім Юто. Токиодан сізге зүл сәлем. Айы, мне бұл видеоға мен өзімді Ютода әзірленмедік. Шуңа күрә бірәріндей бірәрін нәсә кейіп шықса, яқшы болыр деп ойлайым. Ярар, қазір сұрауланына бұлайына өзімнің ойларымнан алып, Ютыға қазір соңынан бере башлайым. Әйе, бірінші сұрау нендей бұла? Юта, сен татар тілін енді неше елінің үйренесің? Неше ел, мен енді 5 жылы үйренем татар тілін. 2011 жылының август айынан башырап, 5 жыл әйе, 5 жыл толды. 2011 жылдан башладың, һәм инде 2014-тә син олимпиада, бүтән дөнья күләм олимпиадасын жиңдең. Әйе, катнаштым. Катнаштыңмы, жиңдеңме? Катнашып жиңдем. Не күрәсең инде, Роша әйткәнчә скромный японецлар, яши бу илдә име. Катнаштым ди, үзе жиңде олимпиада, үзе катнаштым гынадай. Нә шулай. Инде ничә булып ча 3 елына иренеп олимпиаданы жиңдең. Булар 2-3 ел. Әйе, 2-3 ел. 2-3 ел тіліні үйреніп, өзіңізге, көзіңізге ғана келтіре аласыз ма, құрметті тамашашыларым? Енді 3 елін үйреніп, тіліні дүния көлем олимпиадасын жеңген.